NERF THIS! No perchè si è... Marte! Si? Lo senti Yuri? No Perchè non ti sei? Ma... Entra scusa... Si ma... Entra nel... Nella chat di squadra Io sono nella chat di squadra Non tu pezzo di mongolo o di kaiuri Ora lo senti? No Ma come no cazzo? Eh ora non c'è lui eh Ah è vero ora non c'è perché ho uscito Ora? No Ma come... Ma come fai a non senti... Io parlo L'hai mutato? Cosa hai fatto cazzo? No no Vabbè Ritorno poi di là Sempre sei lo sbarco Capcciati Concordo Cura... Cura Yuri Eh vabbè se non si lancia di sotto Eh ma è stato... Fospigli di tutto Io sono il... Gesù Cristo della banda Nooo Non si lanciò Nooo Cosa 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 Porco dio no Cosa L'obiettivo è mio Questo ti ristorirà Cosa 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 Ah Cosa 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 Aric cmd Cosa Cosa c'è un masso di qua per caccio il madonna madonna gli tiro delle carte è talmente forte che decoro scorciami il cazzo, muori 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 figlio di troia figlio cane attacca da dentro ah no non tu dai oh ma che cazzo fai ciccio merda non vuoi entrare piccana donna non vuoi entrare in giù pucio no certo come in the hole come in the hole non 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 d ok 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 no E' una pioggia di morda Si ma me stai sul cazzo, perché dobbiamo usare la charte della merdosa con l'ho capa con sti dolpi? Ma dovremmo rimanere sull'altro? Ma infatti Dio si E' il mio target principale per la cura Eh, l'ho visto cazzo Ma cosa minchia? Anche può che morire, feca un cazzo, cosa che si nuca Sinistra Vedo un gancio cazzo che mi devi succhiare in sana Vì per dietro Morchia Madonna Cazzo l'ho preso Vadova che culo Eh c'è l'ana di là che è sicuramente più forte che Gagbang Gagbang Ah forza madonna Forza madonna Luce up Porco dio Cazzo l'ho preso Dio Perchè Io non voglio perdere sto partito Cazzo l'ho preso Guarda questo Reinhard in merda Guarda questo Reinhard in merda Guarda questo Reinhard in merda Oh cazzo Oh cazzo Oh no No Ok che ripara l'ulti L'ho visto Sta dietro di noi Bella luce di merda Marco E' Allo stesso tempo C'è un'altra cosa che c'è Non c'è un'altra cosa Ah non c'è un'altra cosa Qu'è l'altra cosa che c'è? che farà del posto dietro un po' dalla finestra a me libero dietro uno di noi farà oltre a scendere domanda dietro E' un porca madonna Vieni sul punto io Stragi, pioppiane, stragi, spiane E' un guantardo No, cazzo L'ho preso con l'ultimo sburicchio Ho preso un punto da solo Eh, quella è la skin E ci manca che te lo schifo pure Già, non c'è un cazzo Nel mazzale Non è che ti devo dire l'ultica O l'ultica, cazzo Mi sa che ce l'ava commessa Minchia Ah, riperde il cazzo E' un po' in un po' in un po' in un po' Ammazzala, ammazzala, lo faccio io! Ma guarda se dice a punti stare, se è proprio... Dara sto cazzo! No! No! Get into position! Surrender! I will! Rest in peace! Like... Agent! Victory! Play of the game! Ryalo! Morta! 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 afu someone ma allora erano in ultimi da sei allora appena mi ha la bioreta arrivo così quasi anch'io